أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما شاء الله. آمين. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام سلام عليك يا حبيب سلام عليك. Hari ini Umi sama Abang Muhammad bersama kami juga keluarga ingin silaturahmi bersama Kakek Indodari dan Bara Masud. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Hilal, alhamdulillah hari ini Umi silaturahmi bersama Kakek Indodari dan Voli dari Gaza ya Kak ya. Bara Masud, Masya Allah. Sekarang kita akan membincang-bincang bersama beliau bagaimana tentang Al-Quran dan bagaimana kegiatan beliau selama di Indonesia dan juga pada يا براء كيف حالكم؟ نسأل الله أن يبارك فيكم. هناك سؤال يعني الأول كيف طريقة حفظ القرآن لغير ناطقين العربي؟ بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بداية وكما تعلمون البلاد التي لا تنطق اللغة العربية من الصعب عليها قراءة القرآن بمفردها أو بوحدها أو غير مساعدة أي حد، فلذلك يجب عليهم الاستماع جيدا للقرآن الكريم من أي قارئ ممكن أن يكون، يعني من أي قارئ يعني يجدونه مناسبا أو جيدا لحفظ القرآن الكريم. وبعد ذلك التكرار، عندما يتكرر يصبح الحفظ أسهل. بالاستماع سوف يتحسن الكثير من المهارات عند الشخص الذي يستمع. أولا مهارة مخارج الحروف، كونه لا يتكلم باللغة العربية لذلك مخارج الحروف سوف تكون لديه أجمل وأفضل وستتحسن بشكل ملحوظ من مرة لمرة. وأيضا التكرار هو الذي يعلم الحفظ، لذلك فهو سيكسب المهارتين وأهم مهارتين هي أن يتكلم نطقا صحيحا بمخارج الحروف للقرآن الكريم، وبعد ذلك أيضا مع التكرار سيحفظ إن شاء الله الآيات التي يجب أن. Jadi saya bertanya kepada beliau, gimana sih tips kita bisa cepat hafal Quran? Yang kita ini bukan orang-orang yang biasa baca berbicara bahasa Arab. Nah, beliau menjelaskan yang pertama, bagi orang-orang yang mungkin tidak biasa dengan berbicara dengan bahasa Arab itu pasti ada kesulitan yang lebih daripada yang sudah bisa bahasa Arab. Tapi ada tips di sini yang penting, yang mudah-mudahan dengan tips ini kita bisa mudah dengan menghafal Al-Quran. Yang pertama adalah al-istima'. Istima' ini adalah artinya mendengarkan. Kita sering mendengarkan. Dari istima' ini kita akan bisa mendapatkan dua hal. Yang pertama adalah kita bisa menirukan ya makharijul huruf yang dari syekh yang kita dengar. Kemudian yang kedua, dengan istima' juga kita bisa lancar dalam menghafal Al-Quran. Dan ini menjadi salah satu kunci kita menghafal Al-Quran. Karena dan tips kita untuk bisa sering mendengar dan betah mendengarkan Al-Quran itu kita dengarkan dari qori yang kita sukai. Nah, itu pasti ada kebetahan atau mungkin kenikmatan tersendiri. Nah, mungkin kita banyak qori yang bisa kita dengarkan. Dan beliau juga punya konten-konten yang bagus lah untuk bagaimana memotivasi kita untuk mengajak sama-sama membaca Al-Quran. Dan beliau insya Allah sudah memiliki sanad qiraah yang bersambung kepada Rasulullah. Kemudian yang kedua yaitu at-tikrar. At-tikrar itu adalah diulang-ulang. Ya, murojaah itu yang paling penting. Setelah istima' at-tikrar. Ya, terkadang orang bisa istima' sudah menghafal Al-Quran, tapi tikrarnya ketinggalan, itu akan lupa pasti. Jadi ketika kita sering mengulang-ulang hafalan kita, baik satu ayat, dua ayat, tiga ayat yang kita hafal tentunya, maka insya Allah hafalan itu akan bukan hanya di pikirannya tapi di hati. Itu yang paling penting. Alhamdulillah kita telah memberikan tips-tips ini. Mudah-mudahan
manfaat ya. Siapapun yang melihat video الشيخ مقدم محمد الحبيب، ويعني ان شاء الله هذا دعاء له ولكل مسلم ان شاء الله لمن يريد ان يحفظ القران. اسال الله ان يجعل من اهل القران وان ييسر له حفظ القران وان يجعلنا جميعا من اهل القران وان يرفعنا بالقران درجات في الدنيا وفي الاخره ان شاء الله. آمين يا رب العالمين. Beliau mendoakan khusus kepada Adinda Muhammad dan juga kepada siapapun yang ingin menghafal Al-Quran atau kepada siapapun dari orang tua yang menginginkan anak-anak yang menjadi generasi Qurani, ya mudah-mudahan Allah mudahkan, Allah berkahi, Allah berikan jalan dari dalam setiap hajat kebaikan ini, dan mudah-mudahan kita semua selalu dekat dengan Al-Quran. Mudah-mudahan dari rahim kita, dari keluarga kita lahir para penghafal Al-Quran yang mengamalkan Al-Quran, yang membumikan Al-Quran, yang menjadikan Al-Quran sebagai pedoman hidupnya, insya Allah. Karena sekali lagi saya sangat terinspirasi dengan kalimat beliau, karena Al-Quran itulah jalan kemenangan. Al-Quran itulah jalan kita meraih tamkin dari Allah Subhanahu. Kalau kita masih jauh dengan Al-Quran, mungkin kita bisa mendapatkan kemenangan. Dan mungkin, dan dia juga menjelaskan, dengan Al-Quran Allah mengangkat suatu kaum, dengan Al-Quran juga Allah rendahkan suatu kaum. Diangkat suatu kaum dengan Al-Quran karena dia membumikan Al-Quran, menjadikan Al-Quran sebagai sumber kehidupan. Tapi orang-orang yang direndahkan oleh Allah ya dengan Al-Quran karena dia menjauhi Al-Quran. Al-Quran di rumahnya sampai debunya luar biasa karena jarang dipakai dan dibaca. Dan mudah-mudahan Muhammad, mudah-mudahan termasuk ya, hafizul Quran, mudah-mudahan Miraniyah juga mendapatkan syafaat Al-Quran di hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الفيديو موجه لأحبائنا في تلاقى شنتا بالسما مع أمي رانيا بوازير في نصيحة سريعة عن القرآن الكريم وتشجيع حفظ القرآن الكريم. بداية بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أشجع إخواني في هذه المؤسسة الرائدة الرائعة على حفظ القرآن، ولما في حفظ القرآن من بركة وخير وتيسير وتوفيق في حياتنا. الله عز وجل يقول في كتابه: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، يهدي للتي هي أصلح وأفضل حالا للمسلم وللعبد. وإن شاء الله بعدما تحفظون كتاب الله عز وجل وبعدما تدرسون كتاب الله عز وجل ستجدون من التيسير والتوفيق يعني الخير الكثير بإذن الله عز وجل في حياتكم. أتمنى أن أجد منكم إن شاء الله حفاظا لكتاب الله عز وجل، وأسأل الله أن يجعلنا وإياكم من أهل القرآن أو أهل الله والخاصة. بارك الله فيكم. Alhamdulillah, jadi Bara telah menyampaikan pesan kepada kita semua, terkhusus di Yayasan Telaga Cinta Bersama dan Umi Rania Bawazir, dan beliau mengucapkan mudah-mudahan yayasan ini menjadi yayasan yang menginspirasi untuk umat, dan juga beliau memberikan nasihat yang singkat kepada kita, kepada seluruh yang tergabung dalam yayasan ini. Mudah-mudahan dengan kita berusaha dekat dengan Al-Quran,
Allah Subhanahu wa taala memberikan kemudahan kepada kita, taufik dan keberkahan, karena sebab dari keberkahan itu turun, taufik itu Allah berikan yaitu dengan kita dekat dengan Al-Qur'an. Allah Subhanahu wa taala mengatakan, "Inna hadzal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam." Ini maksudnya aqwam di sini sesungguhnya Al-Qur'an itu menunjukkan kepada kita ke jalan yang paling baik. Baik untuk apa? Baik untuk akhirat kita dan juga baik untuk dunia kita. Maka insya Allah ketika kita dekat dengan Al-Quran, Allah pasti akan memudahkan urusan kita. Allah pasti akan memberikan keberkahan dalam setiap urusan kita. Allah akan memberikan taufik dan hidayah kepada kita. Maka dari itu beliau menyampaikan khususnya kepada yayasan atau yang tergabung dalam yayasan Telaga Cinta Bersama yang mungkin dibimbing oleh Mirani Bawazir, dekatlah kita dengan Al-Quran, maka keberkahan, taufik, hidayah Allah akan dekat dengan kita. Dan mudah-mudahan kita semua termasuk orang-orang yang dekat dengan Al-Quran, karena orang-orang yang dekat dengan Al-Quran dikatakan dalam hadis ahlullah wa khasyatuh, yaitu keluarganya Allah di dunia dan orang-orang yang dekat dengan Allah. Masya Allah, ini merupakan faedah atau barokah yang luar biasa dengan Al-Quran. Itu yang disampaikan beliau, mudah-mudahan, dan beliau berharap mudah-mudahan di dalam yayasan ini akan lahir generasi-generasi